This work regards the effect of the dispersion of a second ceramic phase on the mechanical properties of gamma titanium aluminium alloys at high temperature. Gamma titanium aluminium intermetallic alloys are a very promising materials because of their high melting point, their low densities, and their good mechanical resistance they are characterized by high specific strength and stiffness and by a good creep resistance until 600 degrees for these motives they have been proposed as a candidate materials for turbine blades turbocharger rotors and engine valves all mechanical components where high specific properties are mandatory problems in their use are linked to the poor machinability to the low fracture resistance especially at low temperature and to the oxidation resistance at temperature higher than 800 degrees centigrade for this motive several researchers modified the composition by the addition of low quantity for transition elements like chromium nickel molybdenum etc Our group studied gamma titanium aluminum alloys modified through the addition of niobium and chromium Pre uh, produced by a simple low cost casting technique this alloy has been fully characterized and mechanical uh, properties have been evaluated up to 900°C in order to strengthen this alloy at temperatures higher than 800°C it has been decided to introduce a second discontinuous ceramic phase inside the alloy realizing a gamma titanium aluminum composite After several tests with different kind of uh, ceramic, it has been decided to employ as dispersoid a nanostructured gamma alumina, which better resists to the chemical attack of the molten alloy. The aim of this work is to study the effect of alumina in strengthening the titanium aluminium and to evaluate the effect of the modification of the dispersoid volumetric percent. The produced materials have been characterized by optical and electronic microscopy, EDS chemical analysis, image analysis, mechanical test, in particular four-point bending test carried out at high temperature, and photographic observation. The titanium-aluminum uh, have been pr uh, produced by induction melting carried out under vacuum and centrifugal investment casting in a ceramic mold. It is characterized by a gamma titanium aluminum niobium chromium matrix with an average composition of 46.8 atomic percent of aluminum, 48.8 atomic percent of titanium, 2.4 uh, percent atomic of chromium and 1.92 um, atomic percent of niobium. In matrix occasionally alpha plus gamma lamellar grains have been observed. Alumina appears both in optical and in some micrographs as black phases uniformly dispersed in the matrix. The alumina dimension are bigger than that of the materials employed. Alumina is agglomerated in big cluster which appears well joined to the matrix. In order to evaluate the dispersion grade of the reinforcement, image analysis has been carried out on several specimens. Sample with 2 volumetric percent of alumina show a bimodal distribution of the ceramic phases. It can be noted that a large part of the agglomerates has dimension lower than 10 micron. On the contrary, the alumina cluster observed on sample with 3 volumetric percent of reinforcement are bigger and they have a dimension higher than 5 micron. The addition of alumina is effective in strengthening this intermetallic at high temperature. Titanium aluminum alloys usually deform plastically above 900 degrees centigrade without break during the four point, in, four point bending test. On the contrary, titanium aluminum reinforced with alumina break at about 400 MPa and the yield strength increase from the value of 240 uh, MPa measured in uh, unreinforced alloy uh, up to 280 uh, MPa measured in the uh, reinforced uh, materials the yield strength improve is higher in to uh, volumetric percent reinforced sample than in 3 volumetric percent reinforced ones. The same behavior is observed about, about the young modulus which increase about 10% both at eight and at nine Also for this characteristic, the improvement is higher in 2 volumetric percent reinforced sample than in 3 volumetric percent reinforced one. This behavior is probably due to the lower particle agglomeration degree observed in two uh, volumetric percent reinforced materials. Rectographic observation reveals the presence of shrinkage cavities in almost all the tested samples. In some cases, dendrite grew inside the shrinkage cavities. In other cases, regular grains have been observed. Fractographic analysis show a typical brittle fracture with a transgranular and a translamellar cleavage plane. On these planes, the alumina particles can be detected. They are usually well joined to the matrix and no pull-out sign has been detected. Also, no particle broken have been observed. In conclusion, we can say that the main objective of this research was to improve the mechanical properties of titanium aluminum based alloys by means of the dispersion hard, uh, hardening with alumina. The dispersion hardening with uh, 2% of alumina seem, seems to be more effective than 3% of alumina in increasing the mechanical properties of the alloy at high temperature. A lower degree of agglomeration of alumina particle is beneficial in increasing the alloy mechanical properties. Further studies are necessary to improve the dispersion of the nanoparticles through the alloy. The alloy.